Ай, Дела дахка, марша могуш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, марша могуш. Дика даха, хӀун ду вайга? Алхьамдулиллах, дика даха, Дала мукъ. Чувал. Вай тховса хьошалла даьхкина Нохчийн Республикан халкъан артист волчу, гӀараваьлла хелхарча волчу Макаев Мухьаммад волчу. Дукха хан яра со хьоьга хатта гӀерта. Цхьа хаттар дара сан хьоьга, да. Амма иза а хьоьга хоттур ду аьлла вацара со, Дудаев Мусас и кал ца даьккхинехьара, гӀеххьа хьуна дегабаам бина ву иза. Цо боху, Макаев Мухьаммадах Мар Мухьаммад хӀунда олу, шех ала дезаш дара Мар Мухьаммад. Хьамзат, ахь Муса хьахийна, иштта дӀадерзийна, тӀаккха-м ас эр до, и Мар Мухьаммад аьлла, и сенгара дера. Тхо Иордани дан, Иордани готи сан цӀа даьхкина юха, вай гӀой тӀехь ву-кх ватанча, Исрапилов Мухьаммад. ГӀунжар Мухьаммад ма олий цунах. ТӀаккха Иордани воьдуш ву иза Ӏумар Сугаипов. Ас боху, хьо Иордани дӀакхаьчча, мерза маршалла лолахь, Мухьаммадца даийтина, дера лур ду-кх, да аьлла. Юха дӀакхаьчча, Иордани массо а дуьхьал баьхкина, ша сразу элира боху, Мухьаммад шуьга маршалла даийтина шуна. ТӀаккха цара боху, Мухьаммад дукха хӀума бу, муьлха Мухьаммад, ша хӀун эр ду цо? Мар Мухьаммад вац, ансамбле цара фиркъаний ма олий. Эц вайнах, у, вайниг ву, вайниг ву, Дела маршалла хилла. Хьоьх ву олар бах, цо ГӀунжар Мухьаммад олар бах. Иштта дӀадахана тхе. ТӀаккха Мухьаммад дукха бан ма буй, ва тӀаккха Иордани баьхкичи, иштта цара, и олий, иштта цунах иштта цӀе дӀаяхана. Мар Мухьаммад цхьаъ бен вац. Мар Мухьаммад цхьаъ бен вац. Тата Ильяс ваша ван Хьусайн. Соьга а бехара царна Хьусайн мар бах. Болу дела аьлла бацахьара, эр ма дацара. Мухьаммад, маца дуьйна волавелла хьо хелхавала, маца дуьйна дӀадоладелла хьан кхоллараллин дахар, сайна тӀехь аьлла хаттар дийр дара хьоьга журналисташа кхечара массара а. Амма ас хьоьга и ца хоьтту. Ас хьоьга боху, кхин балха ваха меттиг йоцуш вахара хьо ансамбле? Халхарш дукха дезара, кино чохь, телевизор чохь гичи халхар, тӀаккха юха вай знаменитый Махмуд Исамбаев халха волуш, цуьнга хьоьжуш гуттар а иштта цхьа халхарш дезара, Ӏаш тхо Шелжахь дара, иза гӀалин тӀе дворец пионеров лелара тхо халхе. Со, Хасимиков Турко, Хасимиков Султан, тхо иштта цхьа лелара, тхан дика преподаватель вара, Доккагиров Мартандин. Цо дика Ӏама а дина, и школе дуьйна дац, цо дика а дигина, 6-й берича ма кхаьчча вайнахе, хьа а далийна, хила танцораш ду, ца хила юха ас дворец дӀаоьцур ду ша аьлла. Эццахь дӀадахара 65-го года и по 91-й год халха дуьйш иштта. Я кхин болх боцуш ма дацара, ну, шен дӀа дезаш долу гӀуллакх. ТӀаккха ишколехь доьшуш учитель олура, Макаев, говорит, хьох всё равно, институте вахана, и цхьа а хир вац, ишкола хьалха цхьа дитт мукъана дехьа пайда хир бу хьоьга. Суна хаьа, ахь хьайн когаш тӀе ахча доккхур ду, олура. Иштта иза барш яц, иштта. ДӀавахара иштта халхара. ТӀаккха 91-м пенси вахча, юха ши тӀецина цхьана иччарахь болх бира ас, Дала гечдойла. Иштта хӀара искусство ца йитлуш, хӀинца со хьакхайкхича. Цара фестивале кхайкхира со, 97-м, Дела реза хила, дикалун ветеран хила веза аьлла. Сайн забаре халхар дахьара, со юккъе волуш, ша сан галпе гӀачий, со, шох кеч, вайниг веана, вайниг веана бохуш, тӀаккха ветеранаш юккъехь иштта хилча хазахийта. Хьо дӀаваха меттиг, хьо лела меттиг, 32 шо ду со Иорданица гергарло лелош хилла. ТӀаккха тхо ширнаш цо бигира, цигахь царна хетта долу хаза, тӀаккха кегийчарна хаийта ма деза оха лелийна долу гергарло, муха ду, иштта цхьа хаза иштта дӀадоладелла, иштта дӀадахара, кхучаре вели хӀинца. ХӀинца ши ког ловш валахь, пондар ма лекхина, ши ког ша дӀаботу. Ша дӀаботу. Иштта ду-кх дахар. Мухьаммад, тхан телекомпанин архивехь суна карийна цхьацца йолу видеороликаш, хьо хелха вогӀуш. ХӀинца царех цхьаьнга хьовсий вай? ХӀинца доттагӀий, цхьа Мухьаммад хелха вогӀуш цхьа забаре хелхар тӀехь долу ролик хьовсур ду вай. Малик мичахь яьккхина яра? Маца яьккхина ю? Хьамзат, и съёмкаш яхар, 98 году тхо цхьа группа яра, Дала гечдойла, Било Хьажи, Юнусова, Уцаева Малика, Кагерманов, тхо цхьа группа яра, тӀом дӀабаьлла хан яра, кхин хир бу ца моттара и тӀом, тӀаккха вай Казахстане болу, Ӏаш болу нах паргӀат хилийта, вай концерт деш даьхкина, вай дуй хаийта иштта дахана дара тхо, тӀаккха Алматахь яра и съёмкаш еш вай диаспора, цигахь Мурадов Ахьмад бохуш ву вай нохчийн кӀант. Цара иштта кхайкхина цигахь, иза зал чохь нохчий гурбе, цигахь елла иштта передача яра, и «Не то время» бохуш халхар дара, и халхарца иштта тхайн корматаллаш дӀа а гойтуш, тхайн дерг дӀа а гайтина, чӀогӀа царна хаза а хетта, кехат даийтинера, этому коллективу зелёный свет аьлла, иштта миччахь дӀабахийта мегар ду аьлла, иштта хаза чекхдевлла цӀа даьхкира тхо Казахстанера. Мухьаммад, хьан хелхарш, дукха долу хьан хелхарш цхьа забаре форма йолуш ду. Суна хаьа, суна сайна а хазахета дела, и нохчийн духар, хьуна тӀехь долу духар а, оцу хелхарш деш лелош долу духар а, и нохчийн духар ду, нохчийн баккхийчу наха, аьлча гӀе меттаветтинчу наха лелош духар ду. И хьан хелхарш забаре, хьан ансамблехь ахь дина хелхарш дагадогӀу суна, и хелхарш къаьсттина хазахета. Дахана хазахета и хелхарш, хаза долу дела, хелха волуш верг дика хелхавала хууш хилча, муххале а. Жима волчу хенахь и халхарш, трюкач хила лаьара суна гуттара а, и цхьа голаш тухуш, и цхьа ирх-оьрсалой хьовзий, иштта гуттара и лело, тӀаккха цхьа жима хене ма-ваьллина, Лезгинкера Танхо Израилов бохуш, церан куьйгалхо ваша вара веана. Цо иштта типаж ма лоху цара, цхьа танец поставить валийна вара, и «Не то время», и танец хотточу хенахь цо: «Вот этот типаж подойдёт сюда», аьлла. Иштта къаьста а вай, эмло шайн Макарчан ву, гӀазкхи Крамаров ву, цхьа вистхилча, цхьа яхь-сибат тӀехь, вот это пойдёт номер, олий цара, иштта ду. Иштта цу тӀехь дӀадолу сан забаре, тӀаккха ши тӀе дара, иштта халхар, ши тӀас хоттийра и халхар, тӀаккха «Женатый холостяк» суна дисара, тӀаккха иштта сайн хене хьаьжна, эцу халхаршца со уже трюкаш йитара ас, сайн забар халхар деш, цхьа ши-кхо халхар иштта. «Не то время» олуш, хӀара халхар дара скучно, иза ас и шиш хьадаьккхина. Ма даккхалахь и шиш, аса бай шиш портфель чу ца даьккхича, хазам ца хуьлура номер бохуш, иштта сайн забар еш. Иштта дӀадолу дела, иштта пенси вахара, сайн шуточный забарш, и халхарш деш, иштта чекхвелира. Дукха пачхьалкхашкахь хилла со, Иордани, Сири, Турци. Турцехь хазахетара вай халхарш, Сирехь хазахетара, но Иорданехь болчарна, галбехача а йоьху, иштта цхьа нохчийн духар а доьху араваьлча, царна хазахетар да, цара массо а тӀараш детташ, шок етташ, цхьа инзаре, цхьа хазахетара царна, тӀаккха и тхайн халхар, и сан халхар царна муххале хазахетара, со цхьа гайдина, цхьа юкъе а ваьлла, цхьа кеп хӀотта дӀа а ваьлла, иштта цхьа концерт чекхъяьлла, тхайн уже гулделла арадолучу хенахь, фойе чохь лаьтташ, иштта вай нохчийн нах, вай маршалла хатта тӀебаха, иштта чекхволуш цхьа жима кӀант ву-кх шен нене бохуш: «Мам, Ӏалелай, ваши гай ма доккха а дара». Нанас боху: «Им гӀайба ма бу цо буьллуш, концерт дӀа ма яьлла, дӀабоккху цо и гӀайба». Мама боху: «Вашес и мара боккхий дӀа», аьлла. Иштта цунах цхьа дийцар дан, иштта цхьа. Иорданехь хаза ду тхо, 75-м году дан, цигахь гергара нах карий, Сири, Дамаске дахара тхо. Цигара дӀадуьйладелла, юха Иордани дахара, иштта 32 шо ду со Иордани лелаш, сайн доьзалца, ансамблица, иштта цхьа гергарло долуш меттигаш ю. ХӀинца Ӏабдул-Вакъи веачий, цхьа чӀогӀа хазахеташ. Цара сан цӀе хаьара, цӀе аьлча цхьаммо дӀаолуш дац, мичахь ву со. Юха театрехь лелаш ма бу хӀорш. Театрехь дӀа цигахь тхан дӀатоьхна суьрташ ма ду. Ӏабдул-Вакъи, Самехь, иштта, иштта. Вай, вай, Майр-Махьмад, хӀара ма ву, хӀара кӀант мичахь карор ву тхуна бохуш, иштта. Иза-м карор ву шуна дика аьлла бохуш. Иштта цхьа марзонаш ю-кх. И хьан духар, цунах лаьцна ахь дуьйцур лаара суна. И нохчийн вета болу коч, галпиш йолу хеч, юкъадаьхкина, детица кхелина нохчийн шаьлтий доьхкий, нохчийн куй. И духар чӀогӀа оьзда духар ду, оьздачу къоман, оьздачу нехан, оьздачу стеган духар ду иза. Цунах лаьцна дийцахь, массарна а ма ца хаьий, хӀу-хӀу ю кхузахь. Дийцахь хӀокху духарх лаьцна. Дера, Хьамзат, кху дуьйцу, хӀокхунах дийца хӀума кхин чӀогӀа оьшуш дац, вай дайша лелийна духар ду, хӀара духар галпехачийн коч, хьалха сталинка лелайора, и сталинка куй туьлий, китель йой, цунах накладные карманаш. А хӀара цӀена вай нохчийн духар ду. Галпехач олу, хаза накладные карманаш, шен кисана дуьллуш сахьт долуш бара, кхечу нахаца дойла Ӏа даккхий, хӀинца ламазе ваха веза олий, шен хенна. Цундела а духар тӀедоьхча, хьо хене ваьлла вала, жима а хета, ши ког ша дӀабада а хета, тӀаш тоьхча хала вер волуш вара со. Делахь хела варе бан ца деза ма. Дог дукха даьтталаш. Хьо хаза хелха волуш вай Мухьаммад массарна а хаьара. ХӀинца хьо ца вайчарна а хуур ду-кх, и муьлха Мухьаммад вогӀуш ву аьлла, хуур ду хьуна. Хьуна баркалла, Мухьаммад. Баркалла. Передача эфирехь, кеста эфирехь хир ю. Баркалла тхо тӀелацарна иштта. Хьамзат, Дела реза хуьлда, шу дӀадахале, сан кегийчаьрга ала дош дара сан. Рамзан чӀогӀа цхьа, чӀогӀа лелош бу уьш цхьа. ТӀаккха суна арахь дуккха го, цхьа кегий нах вай болабелла лелаш, цхьа цизаьргаш уьйш, цхьа ца оьшуш хӀумаш лелош. Вай хӀинца мел дукха ансамблеш ю, Даймохк ю, Нохчо ю, Ловзар ю, ша ерг. Цига бан-бан халхар цхьа жима Ӏамабелча, тхо иштта цхьамме дигина ма дац тхайн даго, ала аьлла, иштта дахана. Со жима волчу дийнахь дӀа а вахана, хӀара ша йолу хӀара пачхьалкх массо а лелла ву со, нохчи вуй хаийта гӀерташ. Вай спортсменаш муха бара, Бисултанов, Хасимиков, Бадалов, массо а шаьш летча нохчи дуй хоуьйтуш. Иштта ансамбль чекхделла ду. И кегий нах цига бахна, я хала болча, хала болча, летча, летча, бокс йича, бокс йича. Иштта цхьа дерг цхьа вай нохчийн къам хӀинца денделлачу хенахь, кхечу ух дендалийта, иштта хилийта лаар, веза Дела, воккха Дела. Кхин вай махка чохь тӀом ца болуш, исс аьтто болуш, вай махка дай долуш Дала дахалла вай. Дела реза хуьлда шуна. Дала сий дойла шу. Баркалла. Кхин дуй хьан дехар цхьа тайпана? Сан дехар, АтагӀа ву сан доттагӀа Ӏаш, Межидов Турко олу оха, Руслан олу. И Турко боху илли уже хезаш яц, хьалха чӀогӀа знаменитый песня яра, эцу Туркона цхьа жима салам-маршалла доуьйтуш, эцу Макке Межидов, и цхьа илли лакхийта чӀогӀа хазахетар дара суна. Делахь тхан нагахь санна архивехь Межидовс локхуш йолу йиш яла, оха хьан дехар кхочушдийр ду. Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла, Дала сий дойла. Хьо бен доттагӀий, вай Мухьаммад, муьлха Мухьаммад вуьйцу шуна хаьа, кхуьнан Ӏодика еш, со тӀехь вай чекхъяьлла передача. Гур ду вай доьхна. Турковайна.